У радок партрэты Пушкіна, Эйнштэйна і Міньёна, а непадалёку сцяну ўпрыгожваюць лятаючы аўтобус, іншапланецяне і не толькі. Усё гэта сплецяно ў адну сюжэтную лінію, зразумелую менавіта дзецям. Ідэя размаляваць сцяну школьнага калідора прыйшла на чарговым занятку гуртка Юліі Раманюк, педагога дадатковай адукацыі ў Чарнаўчыцкай сярэдняй школе. Рисовали рядовые задания, а потом родилась идея: давайте сделаем что-нибудь классное и большое. И дети такие: «А давайте сделаем классное и большое». Потом мы думаем, что мы можем сделать. И они такие: «А давайте мы покрасим все стены». Я говорю: «Отличная идея, мы идем красить все стены». После чего я уже это как-то систематизировала как педагог и решила им дать эскизы рисовать на тему школы. У эскізах палёт фантазіі. Тут няма месца пасрэдным малюнкам з кніжкамі і простым будынкам школы. Кожны эскіз — гэта аўтарскі твор са сваёй ідэяй. Калі ўсе малюнкі былі гатовы на паперы, педагог Юлія Раманюк скампанавала іх у адзін агульны эскіз у графічным рэдактары, а далей рэалізацыя задумкі. Первые эти вот штрихи карандашом по стене были очень такие дрожащей рукой, со страхом, что а вдруг не разрешат, а вдруг что-то будет. Потом уже все. После первых там какого-то этого проектного квадрата уже все, уже подтянулось много детей, всем понравилось, всем было классно. И уже самое интересное — это работа с краской. У рэалізацыі крэатыўнай ідэі было задзейнічана больш за 60 вучняў чарнаўчыцкай школы. Большасць — малодшыя класы. Кожны з іх у пэўнай ступені адчувае сябе аўтарам гэтага праекта. Мне понравилось рисовать эскизы. Это, получается, ты придумываешь свою идею, и все это соединяется в одну большую картину. Мне очень нравится эта стена, потому что тут каждый вместил частицу своей жизни и радости. Сцяну ўпрыгожвалі пры дапамозе гіпаалергенных акрылавых фарбаў. Ідэю такога неардынарнага пераўвасаблення школьнага калідора педагагічны калектыў спачатку ўспрыняў неадназначна. Молодым сразу все понравилось, а люди более старшего поколения восприняли это с такой критической точки зрения. Многие предлагали выполнить это все в цвете, то есть нарисовать цветными там мелками, красками, но мы поняли, что Юля правильно все сделала. У арсенале Юліі Раманюк ёсць яшчэ шмат крэатыўных ідэй, але ўжо больш каляровых. Напрыклад, малады педагог хоча паказаць дзецям, што графіці — мастацтва больш высакароднае, чым яго ўяўляюць многія. Таму, мажліва, у хуткім часе чарнаўчыцкая школа здзівіць яшчэ адным творчым праектам. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».